RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 13, a neu 31 pan 35 ciang. Tua hun laitakin Jesu kiangah Pharisee-te pawlkhat va pai uh a, ama kiangah, "Hih lai mun pan paikhia in, bang hang hiam cih leh Herod in nang hong that nuam hi," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Pai unla, ngia bangin ngian a zang tua Herod kiangah hih bangin va gen un: Tuni le zing ciang dawite hawlkhia-in mite ka damsak ding a, a ni thumna ni-in ka tupna ka zo ding hi, ci-in va gen un. Ahi zongin tuni, zing ciang le thai ciang ka zinzin lai ding hi. Bang hang hiam cih leh kamsangpa in Jerusalem khua sim loh mun dangah a si thei peuhmah kei ding hi. Jerusalem, Jerusalem, kamsangte that a, nang kiangah hong kisawlte suang in a deng nang akpi in a note a kha nuai-ah a khop bangin na tate tamveipi ka khop nop hangin nang na ut kei hi. En in, na inn a hawmguakin a kinusia ding hi. Kei in kong ngen in ah, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, na cih mateng un kei nong mu kei ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. RVA ngai thuzui nu le pate, tuni lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 13, a neu 31 pan 35 ciang ahi hi. Hih sungah i lungngai khop dingin ah Topa Jesu i kammal ahi, Jerusalem, Jerusalem aw, kamsangte na that a, Pasian hong sawl kamtaite na denglum uh hi. Akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi, cih Pasian i kammalte lungngai khawm ni. Pasian i deihnate i sep ciang hi ta leh, i vaihawm ciang hi ta leh, i nuntakpih ciang in ze-etna le hong khaktan nuam nate tam mahmah hi, cih pen phawk ni. Bang hang hiam? Tuni Lai Siangtho sungah Pharisee mi pawlkhat Topa Jesu kiangah hong pai-in, Herod in nang thah ding hong sawm ahih manin hih lai panin mun dang khatah paikhia in, a ci hi. Topa Jesu in ah micinate damsak a, thuphate bawl a, na lamdangte bawl. Ahi zongin ah hih Pharisee-te in ah amahte i deihna tawh kituak lo, amahte i thukhun thuhilhnate tawh kilehbul ahi Topa Jesu i nasepnate deih lo ahih manin Herod min paulap in ah Topa Jesu hawlkhia uh hi. Topa Jesu in ah Pa Pasian i sawl mah bangin ah na hoih a manphate sem hi. Tua mah bangin eite i nuntakna ah dina i gen mah bangin ah Pasian i deihna tawh kituak a i nuntak ciang hi ta leh, Pasian i deihnate i sep ciang hi ta leh, i vaihawm ciang, i nuntakpih ciangin hong khaktan nuam nate tam mahmah hi, cih pen phawk den ni. Lungkia kei ni. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in ah, amah in ah hih mite a itna, Jerusalem mite a itna thu tuni bang tawh genteh hiam? Tina i zak Lai Siangtho sungah, akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi, ci. Pasian i hong itna, ama tungah bangzah takpi in ah kimudah ta leh Topa Jesu in ah Pasian i sawlna tawh kituakin a Pa i deihna, mite tungah itna a neihnate a lak veve hi. Khatvei ciangin ah eite i nuntakna ah hih Pasian i deihnate i sep ciang nawngkainate ngom thei hi. Lungkia kei ni. A diakdiak tulai in ah mi pawlkhat gam buaina hangin a galtai, a lungkham, a kap, a dah mi tampi ki-om hi. Tua dan i tuah ciangin ah lungkia loin Pasian i hong itna, Pasian in hong itnate phawk den ni. Rom a lian 8 a neu 31na sungah Pasian in eite hong koppih leh peuh leh kua in eite hong zo zong ding hiam? Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zawhkan ding hi lo ahi hiam? Tua ahih manin bangin Khristu i itna tawh hong kikhensak zo ding hiam? Haksatna maw, lungkhamna maw, bawlsiatna maw, gitlohnate maw, lauhuainate maw, sihnate maw, khat peuhpeuh in hong kikhensak zo ding ahi hiam ci-in ah Paul in ah Rom mite kiangah lai a khakna na gen hi. Tua hun laitakin Rom mite in ah bawlsiatna a thuah laitak uh ahi hi. Ute naute, tu laitak i thuah gentheihnate, nidang lai-in ah Khristian masate in ah Rom ukna sungah a thuak mah bangin eite in tun zong i thuak kha hi. Ahi zongin ah lungkia kei ni. Pasian bel peuh leng, Pasian kithuahpih leh, Pasian tawh kithuah leh kua in hong zo zo ding hiam ci-in Paul in a gen mah bangin eite lungkia loin Pasian in hong it hi. Ahi zongin ah tuni Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah Pasian in hong itnate eite i nial kha hiam? Tua thupi hi. I ngaihsut dingin Pasian in hong it den hi napi-in eite in Pasian hong itnate phawk kha loin i om kha hiam? Pasian in hong sapnate i nial kha hiam? Pasian in na hoih sep ding hong sawl ciangin i ut kei kha hiam? I lau kha hiam? Tuni ngaihsut in nei ni. Pasian thu le la tawh kituak a i nuntak den ding, i sih ciang dong mah hih Pasian thu mah, Pasian itna mah i pom den ding tuni Lai Siangtho sung in ah eite tha hong pia hi. Jeremiah a lian 33 a neu 3na sungah Pasian in hong itna, hong kepna bang na gen hiam? Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi, na ci hi. Pasian sam ni, thu ngen ni, ki-ap ni. Hi leh aman i thungetnate hong sang in ah i buaina, i haksatnate i thuah zawh nading dong tha hong pia ding hi. Ute naute, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho hi ta leh Paul i thugente phawk in ah i nuntakpih ding, i nuntakpih zawh ding khat ciat tua Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa pen keima tuucingpa hi a, bangmah kitangsamna ka nei kei hi. Lonona munah keima hong lumsak a, tuinop cinna munah kei hong paipih hi. Ka kha nuntakna tha hong dim kiksak a, tak hi. Ka galte ompih mah hi, ka mai-ah an hong lui hi. Ka lusak thau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Zomite minphuahna ngeina. Zomite minphuahna i gen ma-in ah min piancilna thu kikum phot ni. Min pen a omsa na khempeuh i neih hi a, a om lo le a om lam a kithei lote in ah min nei lo hi. Piancil Lai Siangtho a kipatna ah Pasian in ah vantungpi le leitungpi le tui le huihte na piangsak in, tua banin ah khuamial na piangsak masa a, tuate in min a nei masa nate na hi pah hi. Tua zomin ah khuavak na piangsak hi. Tua zomin ah vantunga om tuite le leitunga om tuite na piangsak a, vantunga om tuite pen mei sunga om tuikhute, tua panin ah guahtuite, gialtangte na piangsak a, leitunga om tuite pen ciktui, bualtui, luitui, guntui, tuipi tuite cih bang na piangsak hi. Tua zomin ah leitang kidawksak in ah singkung lopate na piangsak hi. Tua zomin ah vana ni kha aksite piangsak a, tuate pen khuahunte, pawihunte le sun le zan a kilangsak dingin ah na na piangsak hi. Tua zomin ah ganhingte piangsak a, a nunung penin ah mihingte hong bawl hi. A bawl masak mihing pen mipa pasal hi-in ah Adam ci-in ah min na phuak pah hi. A tawpna ah mihing pasal hong bawl tua mipa Adam a huh ding le a kithuahpih dingin ah Pasian in ah Eden huan sungah a piansaksa singkung lopa le ganhingte lakah Adam lawm ding na zongsak a, tua kawmin ah Adam in ah tua nate a min na phuak pah hi. Tua hun a Adam ii a phuah minte tuhun ciangin ah bang pau bang kammal hiam cih kikantel zo nawn lo hi. Gentehna in ah Zomite in singkung i cih pen Kawlpau in ah tit pen ci-in ah Mangpau in ah tree kici hi. Tua teng lakah Adam ii singkung a lawhna kammal pen koi pen hiam? Ahih kei leh tuate zong hi lo a dang hiam cih kithei lo hi. Khatvei Khamtung gamah Pasian thu hong puang masa piantit topa Father Blivet in ah a uk sung thuzuite tentan pia hi. Ni khat ni teh Leizang pana thusina hong pai tangval Suan Do Dal a kicipa in ah Topa kiangah, Topa aw, Adam le Eva te ii Eden huan sungah a nek thukham singkung tu-in koi a om hiam, koi namte hiam ci-in ah dong lui lam hi. Theihnopna takpi tawh a dot ahiam, ahih kei leh khel manah a dot hiam cih pen thei khang. Topa inah dawng pah se loinah koih hithiat phot hi. Nitak kikhop thunget pat ding cianginah Topa inah thunget pan pah loin tawlkhat sung om dide inah, tua zawh cianginah Suando Dal kiangah pai-in a mai pan a kawk kawminah, nangpa pen na lungsim thuk lua ci ziau inah, tua khit ciang thunget pan hi kici hi. Hih bang nate pen i theih maninah kha thu inah phattuamna om maw, om lo, ahih kei leh ei pilna inah a bat thu maw hi lo cih zong a thupi hi a, Pasian i pilna le Pasian vangliatna pen mihingte bat zawh thu ahi lo banah kha lama phattuam nading thute bek i kin ding cih Topa in hong lahna zong hi kha ding hi. Minphuahna ah minam dangte sanga Zomite i thupi zawkna minam dangte i hong bat loh thu khat om leuleu hi. Minam dangte inah min khatpeuh a phuah cianginah a min nei pen i tawh kituakinah min na bulphuh uh a, pawlkhatte banginah a nausuah ni-a thupiang khatpeuh bulphuhin min phuak hi. Gentehna inah a inn lam ni-a suak ahi a leh tua dungzui-in nau min phuakin, khalik ni khawnga suak ahih leh zong tua dungzui mah inah khapi tawh kisai peuh inah min na phuak pah uh hi. Ei Zomite inah tua banginah min kiphuak menmen lo hi. Ta pasal u pen ahih leh pa i a pa i pu kitap inah, tapa nihna pen i nu i pa i pu min kitapsak hi. Tanu u pen ahih leh zong pa i nu i pi kitapsak inah, tanu nihna pen nu i nu i pi kitapsak hi. A zoma a piang ta pasal ta numeite pen pa lam le nu lam a kilawm a kituak inah min tap kihawm inah, tua inah tangthu khangsutna nam khat zong na hi pah hi. A min tap pen i min maltawpna tawh naungek min kipan inah a min tap i tangthu bulphuh inah kiphuak hi. A min tap pa saman thei khat ahih leh a tu min dinginah a kap cih ahi zongin, a that cih ahi zonginah phuakin, a nei pian, a lam pian, nuamsa pian khawng ahi a leh a hau cih bang, a mang cih banginah nau min na na phuak hi. Numei lam min tapte a tamzaw nidang nupite pen kiniamkhiatna lamsang hi phadeuh ahih maninah a sial cih peuh, a dah cih peuh tawh zominah min hoih lo nono peuh min na phuak ngei a, tuate pen a min neite in a khua theih cianginah lungkim loinah a laih zong om thei hi. Tuhun cianginah min hoih theithei mah kiphuak nuam ta inah mi mangsia peuh a a mat ding min hoih lo khawng kiphuak nuam nawn lo hi. A min mah tawh kizui inah kipiang thei ci-in zong kingaihsun hi. Min mal tampi lakah numei min mal ahi phadiak om a, pasal min mal ahi phadiak zong om inah, numei mina la kizang, pasal mina la kizang thei min kawm mal tampi zong om hi. Numei min phadiak khat pasal a kitap ahi zongin, pasal min phadiak khat numei a kitap ahi zonginah om thei a, tuate bang pen zong kilawm kisa pha lo zaw deuh hi. Bangbang hi ta leh pu le pate inah min a phuak pen a mawk phuah hi peuhmah lo hi. Nau khat a suah cianginah a lamphumna ci-inah min khat phuak tawm pakinah tua tawh lamphum hi. Tua ahih maninah la khat peuhpeuh, i gam i lei itna khat peuhpeuh i gen cianginah ka lamphumna i ci hi. Tua a lamphumna min mah a deih paisuak leh nau min phuah takpi cianginah zang paisuakin, a laihnop a leh nau min phuahpi cianginah a laihnop min mal tawh la zinah, nau min kimawk phuak loin siampipa inah zuphin akno saninah, a akno sanna dungzui inah a min tuak a kisak leh tua pen zang paisuak a, tuak a kisak kei leh a tuak donginah phuisamin a min mal laih toto inah a tuak takte kipsak hi. Tun cianginah mi pawlkhat inah ei mi siangtho min cih lai hi lo, minam dang lak khawngah a om uh cianginah Zo min pen neu ngaihsut inah Kawl min peuh phuak mawkmawk inah a pu a pi a nu a pate in deih teka min phuah a, zuphihna tawh ahi zongin, akno sanna tawh ahi zongin, Ahih kei leh tun Khristian hun ciangin ah Pasian tungah deihpha taka naumin ap a a phuah pen daisakin ah a thusim lo suak thei mawk hi. Bangbang hitaleh tu le tate ei i piak i guat theih sun pen min hoih mah ahih manin ah min hoih mah phuakin ah a min nei pen i mailama thuhoih a pian nading deihsakna tawh i phuak zawk ding ahi hi. Pasian in zong a kamsangte hitaleh ama mizat tuamnopte ahi zongin ah a nu gilsung mahmah panin ah a min ding dongin ah phuaksak hi. A suah cila a nu a pa i phuahsate zong Pasian in ah a zatnopna tawh kituakin ah khelsak thei lai hi. Etteh dingin ah Abram pen Abraham min khel a, a zi Sarai pen Sarah in khel hi. Jakob pen Israel in khel hi. Lai Siangtho thak hun ah zong nungzuipi Simon pen Topa Jesu in ah Kefa, Aramaic pau in, Greek pau in ah Petru, ei pau in ah suangpi ci-in khel a, Saul pen Paul in khel hi. Tua mah bangin ah tu i kisawp ciangin ah vantung mi siangthote nam sungah a lutsuak i hih manin ah vantung a tungsa mi siangtho min khat peuhpeuh min thak a a phuak i hi a, Pasian ta a i suahkikna i lahna ahi hi. Bang min bang min i phuak zongin ah Pasian tungah i ap ding min khempeuh lakah min vanglian pen, min thupi pen, vannuai min khempeuh lakah hotkhiatna hong ngahsak zo Jesu min siangtho sungah i lutsak ding tua mahmah pen thupi hi. I nau min phuah pen ei phuah theih sun mawk bek ciang tawh hi loin ah Jesu min siangtho sungah apin Jesu min siangtho in ah a lawh ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah ei Khristian hun ciangin ah nau min ap i cih ciangin ah a min zong hoih ding, a min a hoih banah a min bek a ap hi loin ah a min tawh kizui a, a gamtat hoih ding, a lungsim hoih ding, a picing ding, a pil a siam ding, mi tampi a ding, nu le pa innkuan a ding le Pasian a ding mahmah mi thupi ahih nadingin ah nau min phuak a nau apna i neih ding pen ei Khristian hun ah a thupi mahmah hi cih Khristian nu le pate kong hanthawn hi. Ka lungdam hi. Ni le kha le aksite, singkung lopa pak namcin, a namnam in om mah le a hoihna uh tawh vantung le leitung etlawmsa. Pa Tapa le Kha Siangtho, Tho thum hi mah le Pasian khat, a namnam in i khen thang hang, hong itna tawh amah sung hong kigawmsa. Khut kilen in mapang khawm hun ta, khut khat tawi ke khat kai bang hiam hiam, a namnam in i mi khen thang le, a kammal kuante kitutu hi. Jesu sungah i kilungtuahna, sepna bawlnate ni bang tang e. Jesu sungah nungta kalsuan hi. Singthu khat ka tui bang luang khawm ni. Ni le kha le aksite, tawi kei khat khai bang diamdiam. Mutpil lenin mah bang thawk hun ta. Khut khat tawi kei khat khai bang diamdiam. A lamlam ping ni kikhen thak le. A kamang kuangte kitutu hi. Jesu sungah mi kilungmuanna, senta bawlnate mi bang kan e. Jesu sungah nungta kalsuan hi. Singthul khat ah tui bang luang khawm hi. Jesu sungah nungta kalsuan hi. Singthul khat ah tui bang luang khawm hi. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thutangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia ciat ta hen.